menjelaskan tentang pengertian disiplin. Disiplin itu apa? Disiplin itu adalah sikap taat dan patuh terhadap aturan. Aturan siapa? Aturan sekolah. Kemudian dilaksanakan tata tertib yang ada di sekolah serta kewajiban yang harus dilaksanakan dengan penuh tanggung jawab. Siapa yang melakukan sikap disiplin itu? Ada yang tahu? Siswa. Jadi kalian itu harus taat dan patuh terhadap aturan yang ada di sekolah. Kemudian sikap disiplin itu perlu dibiasakan sejak dini. Dini itu siapa? Bukan nama orang ya. Dini sejak kecil. Sejak kecil itu harus dibiasakan bersikap disiplin agar menjadi siswa yang dapat menjalani kegiatan sehari-hari dengan tertib dan juga teratur. Kemudian disiplin itu juga bukan karena takut dihukum ya. Tadi ada yang mengatakan bahwa kalau kita terlambat ke sekolah itu dampaknya apa? Punya utang. Seharusnya disiplin kita bukan karena takut dihukum ya. Jangan sekali-kali kita takut terlambat karena kita takut dihukum oleh gurunya. Tapi kita disiplin itu karena kesadaran untuk melakukan hal yang benar. Jadi itu adalah kewajiban semuanya, bukan takut dihukum atau nilainya jelek. Sebagai siswa. Kemudian selanjutnya bisa ada manfaat disiplin. Nah, ternyata kalau kita bisa melakukan disiplin itu manfaatnya banyak sekali. Contohnya manfaat yang pertama bisa membantu siswa mengatur diri. Kalau kita bisa disiplin, otomatis waktu yang kita atur itu bisa menjadi semakin baik, bisa berangkat sekolah. Kemudian pulang sekolah cepat, bisa istirahat. Sorenya mungkin ada yang les, ada yang ngaji. Nah, ini bisa teratur lebih baik lagi. Kemudian yang kedua, ini membiasakan siswa bertanggung jawab terhadap tugas dan juga kewajibannya. Mungkin yang di rumahnya membantu orang tuanya. Nah, itu adalah sikap bertanggung jawab terhadap tugas dan juga kewajibannya menjadi anak yang baik. Kemudian yang ketiga, menciptakan lingkungan belajar yang tertib dan juga nyaman. Kalau kita disiplin, lingkungan belajar kita menjadi tertib dan juga nyaman. Selanjutnya yang keempat, meningkatkan prestasi belajar karena terbiasa belajar secara teratur. Kalau kita disiplin, otomatis mungkin di rumahnya ada jadwalnya, mungkin habis maghrib di rumahnya belajar. Nah, sehingga bisa meningkatkan prestasi siswa. Kemudian selanjutnya, dengan disiplin itu bisa menumbuhkan sikap yang mandiri dan juga percaya diri. Karena apa? Karena kita sudah memiliki sikap yang disiplin. Kemudian selanjutnya, membantu siswa menjadi pribadi yang lebih baik di masa depan. Karena kita sudah disiplin, bisa tepat waktu, bisa bertanggung jawab, sehingga ke depannya mungkin kalau ada tempat kerja itu bisa tanggung jawab, bisa tepat waktu, bisa tertib dalam kerjaannya. Dari disiplin adalah sikap yang